Sao cái xa phạc bài chính Nó có phải khế khá hà mô Nâng anh đi xa mang ngô á chúc đi Khó đọc nang la ye tông nai Sao cái xa phạc bài chính Hamza ko buka bosing turuk turuk Nang botong dia ni kau turuk turuk Hamza tui kelengo Chini Hamza ma ko chok lai tong lai nai Sari pai ke mesai tong nai Kaisa boro, kaisa lama Nini aku, mani ako Belai pantong o chini kaisa wo Sari pai ke masai tong nai Hamza ko buka bosing turuk turuk Nang botong dia ni kau turuk turuk Hamzak tui kelengo Chini Hamzak ma ko chok lai tong lai nai Nini lama ani lama kaisa Ke balo paisa Chini lamo Boli aroi tong nai Chini buka